Buddho bhagavā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Sādhu, sādhu, sādhu. පංචශීලයේ සමාදන් වීම සඳහා මා කිව්වාට පසුව මේ විදිහට කියන්න. සතුන් මැරීමෙන් වැළකීම නම් වූ සිල්පදය සමාදන් වෙමි. සොරකමින් වැළකීම නම් වූ සිල්පදය සමාදන් වෙමි. වැරදි කාම සේවනයෙන් වැළකීම නම් වූ සිල්පදය සමාදන් වෙමි. බොරු කීමෙන් වැළකීම නම් වූ සිල්පදය සමාදන් වෙමි. මත්පැන් හා මත්ද්‍රව්‍ය භාවිතයෙන් වැළකීම නම් වූ සිල්පදය සමාදන් වෙමි. උතුම් තිසරණ සහිත වූ මා සමාදන් වූ මේ සීලය මේ ජීවිතයේ යහපත පිණිසද පරලොව සුගතිය පිණිසද නිවන අවබෝධ වීම පිණිසද උපකාර වේවා. සාදු, සාදු, සාදු. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Vipassissa namatthu cakkhumantassa sirīmato, sikhissapi namatthu sabbabhūtānukampino, Vessabhussa namatthu nhātakassa tapassino, namatthu Kakusandhassa mārasenāpamaddino, Koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato, Kassapassa namatthu vippamuttassa sabbadhi, Aṅgīrasassa namatthu sakyaputtassa sirīmato, yo imaṃ dhammamadesesi sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ, te janā apisuṇā mahantā vītasāradā. Hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti Gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasāradaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāma Gotamanti. Vajirasaṅghātasarīro vajirañāṇānamākaro, yo buddho bodhimūlamhi nisinno vajirāsane. Sasenamārañjittvāna satapuññassa tejasā, paṭhame pubbenivāsaṃ majjhime dibbacakkhukā, pacchime sabbasaṅkhāre sammassaṃlakkhakotiyā, chattiṃsāya-koṭisatasahassamakhena paccayaṃ, otāramahāvajirena susambuddhāsavakkhayaṃ, buddhabhūmiṃ-niṭṭhaṃgo so mahāvajirañāṇasā. Bodhaneyyo subodhetvā bodhesi taṃ namāmahaṃ. Yo dhammāsenāpati supūjito paññāya pāramiṃ gato, gambhīrapañño medhāvī maggāmaggassa kovido. Taṃ vītarāgaṃ susamāhitindriyaṃ vandāmi parinibbutasāriputtaṃ. Yo mahānubhāvo chaḷabhiñño iddhiyā pāramiṃ gato, so vikubbhanāsu kusalo vasībhūto mahiddhiyā. Taṃ vītarāgaṃ susamāhitindriyaṃ vandāmi parinibbuta-moggallānaṃ. Yo dāyādo buddhaseṭṭhassa visiṭṭho dhutaguṇe muni, upasanto uparato pantasenāsanovidu. Taṃ vītarāgaṃ susamāhitindriyaṃ vandāmi parinibbuta-mahākassapaṃ. Yo cittakatthī dhammadharo satimato gatidhitimato, sugatassa kosārakkhako pūjanīyo bahussuto. Taṃ vītarāgaṃ susamāhitindriyaṃ vandāmi parinibbutānandatheraṃ. Yo ca pubbe pamajjitvā aṅgulimāloti vissuto, appamādaṃ samādāya vītataṇho susaṃvuto. Taṃ kāruṇikaṃ susamāhitindriyaṃ vandāmi parinibbutāṅgulimālaṃ. Yo sattukappo kalyāṇamitto mahāñāṇī jinattrajo, so laṅkādīpamāgamma jotayī buddhasāsanaṃ. Taṃ vītarāgaṃ laṅkādīpappasādakaṃ vandāmi parinibbutamahāmahindaṃ. Sukhino atha arahanto taṇhā tesaṃ na vijjati. Asmimāno samucchinno mohajālaṃ padālitaṃ. Anejjaṃ te anuppattā cittaṃ tesaṃ anāvilaṃ. Loke anupalittā te brahmabhūtā anāsavā. Pañcakkhandhe pariññāya satthasaddhammagocaraṃ. Pāsaṃsiyā sappurisā puttā buddhassa orasā. Sattaratanasampannāti susikkhā susikkhitā. Anuvicaranti mahāvīrā pahīnabhayabheravā. Dasaṅgehi sampannā mahānāgā samāhitā. Ete kho seṭṭhā lokasmiṃ taṇhā tesaṃ na vijjati. Asekhañāṇaṃ uppannaṃ antimoyaṃ samussayo. Yo sāro brahmacariyassa tasmiṃ aparapaccayā. Vidhāsu na vikampanti vippamuttā punabbhavā. Dantabhūmiṃ anuppattā te loke vijitāvino. Uddhaṃ tiriyaṃ apācīnaṃ nandī tesaṃ na vijjati. Nadanti te sīhanādaṃ buddhā loke anuttarāti. Samatthabuddhakicco so kusinārāya nibbuto. Dhātubhedamabhedañca adhiṭṭhāya mahādayo. Unnīsaṃ caturo daṭhā akkhakā dve ca sattimā. Asaṃbhinnā ca tā sabbā sesā bhinnā ca dhātuyo. Bhinnamuggappamāṇā ca bhinnataṇḍulasannibhā. Mahantā majjhimā ceva khuddikā sāsapūpamā. Mahantā suvaṇṇavaṇṇā ca majjhimā muttikappabhā. Khuddikā kundavaṇṇā ca sabbā vandāmi dhātuyo. Mahantā pañcanālī ca majjhimā pañcanālī ca chaṇālikhuddikā ceva sabbā vandāmi dhātuyo. Aṭṭhadonaṃ cakkhumato sarīre sattadonaṃ jambudīpe mahenti. Ekañca donaṃ purisavaruttamassa rāmagāme nāgarājā mahenti. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitaṃ sārīrikadhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā. Yassa mūle nisinno va sabbārivijayanakā patto sabbaññutaṃ sattā vande taṃ bodhipādapaṃ. Ime te mahābodhi lokanāthena pūjitā ahampi te namassāmi bodhirājā namatthu te. Sādhu, sādhu, sādhu. සම්බුද්ධ පූජාව. පූජා කර ගැනීමට මේ විදිහට කියන්න. ඒ භාග්‍යවත්තු අරහත්තු ගෞතම නම් වූ අපගේ සම්මා සම්බුදුරජාණන් වහන්සේ ඒකාන්ත වශයෙන්ම සියලු රාග ද්වේෂ මෝහ ප්‍රහාණය කළ සේක. වීතරාගී වූ සේක. වීතදෝෂී වූ සේක. වීතමෝහී වූ සේක. සියලු අකුසල ධර්මයන් ප්‍රහාණය කළ සේක. සියලු කුසල ධර්මයන් උපදවා ගත් සේක. සිත, කය, වචනය පිරිසිදු කළ සේක. ඒකාන්ත වශයෙන්ම අරහං වන සේක. බුදුරජාණන් වහන්සේ චතුරාර්ය සත්‍ය ධර්මය සත්‍ය ඥාන වශයෙන්ද, කෘත්‍ය ඥාන වශයෙන්ද, කෘතඥාන වශයෙන්ද පරිවර්ත තුනකින් යුතුව ආකාර 12කින් යුතුව ගුරුපදේශ නොමැතිව තමන් වහන්සේගේ නුවණින්ම අවබෝධ කොට වදාළ සේක. ඒකාන්ත වශයෙන්ම සම්මා සම්බුද්ධ වන සේක. බුදුරජාණන් වහන්සේ අෂ්ට විද්‍යාවෙන් හා 15 චරණ ධර්මයෙන් සමන්විත වූ සේක. විජ්ජාචරණ සම්පන්න වන සේක. බුදුරජාණන් වහන්සේ ආර්ය අෂ්ටාංගික මාර්ගය මැනවින් සම්පූර්ණ කරගෙන සුන්දර නිවනට වැඩි සේක. සුගත වන සේක. බුදුරජාණන් වහන්සේ සියලු ලෝක ධාතූන් අවබෝධ කරගෙන ඒ සියලු ලෝකවලින් මැනවින් නිදහස් වූ සේක. ඒකාන්ත වශයෙන්ම ලෝකවිදූ වන සේක. බුදුරජාණන් වහන්සේ අකීකරු දෙවිමිනිසුන් දමනය කළ සේක. අනුත්තරෝ පුරිස ධම්මසාරථී වන සේක. බුදුරජාණන් වහන්සේ, නුවණැති දෙවියන්ගේද, නුවණැති මිනිසුන්ගේද එකම ශාස්තෘන් වහන්සේ වන සේක. සත්තා දේව මනුස්සානං වන සේක. බුදුරජාණන් වහන්සේ ලෝකානුකම්පාවෙන් යුතුව චතුරාර්ය සත්‍ය ධර්මය දේශනා කොට වදාළ සේක. බුද්ධ වන සේක. බුදුරජාණන් වහන්සේ මේ සියලු සම්බුදු ගුණයන් දරා වැඩ සිටි සේක. ඒකාන්ත වශයෙන්ම භගවා වන සේක. සාදු සාදු. බුදුරජාණන් වහන්සේට මම නමස්කාර කරමි. මාගේ නමස්කාරය වේවා. ඉතා ශ්‍රද්ධාවෙන් යුතුව පිළියෙල කරන ලද මේ පහන් ආලෝක පූජාවෝ බුදුරජාණන් වහන්සේ උදෙසා පූජා කරමි, පූජා වේවා. මේ පැතිරෙන සුවඳ දුම් පූජා කරමි, පූජා වේවා. මේ සුපිපුන සුවඳ මල් පූජා කරමි, පූජා වේවා. මේ පිවිතුරු සිසිල් පැන් පූජා කරමි, පූජා වේවා. මේ සුමධුර ගිලන්පස පූජා කරමි, පූජා වේවා. මේ බෙහෙත් ଔෂධ පූජා කරමි, පූජා වේවා. මේ සියලුම පූජාවෝ සාදර ගෞරවයෙන් අද පිරි ශ්‍රද්ධාවෙන් බුදුරජාණන් වහන්සේ උදෙසා පූජා කරමි. පූජා වේවා. පූජා වේවා. සාදු, සාදු, සාදු. අපි පිරිත් සජ්ජායනා කරමු. රතන සූත්‍රය දැන් අපි සජ්ජායනා කරන්නේ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva bhūtā sumanā bhavantu, athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe, mettaṃ karotha mānusiyā pajāya. Divā ca ratto ca haranti ye baliṃ, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasattā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā, catubbhi vātebhi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusappamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamaṃ ādiyanti. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya, tayassu dhammā jahitā bhavanti, sakkāyadiṭṭhivicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci. Catūhapāyehi ca vippamutto, cha chābhiṭhānāni abhabbo kātuṃ. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācā uda cetasā vā, abhabbo so tassa paṭicchādāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe athāpussitagge gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo varaññū varado varāharo anuttaro dhammavaraṃ adesayi. Idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ virattacittāyatike bhavasmiṃ. Te khīṇabījā avirūḷhichandā nibbanti dhīrā yathāyampadīpo. Idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Etena saccena suvatthi hotu. Karaṇīya Metta සූත්‍රය. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavuttī, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ samācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi, tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye mahantā vā, majjhimā rassakāṇukathūlā. Diṭṭhā vā ye va adiṭṭhā, ye ca dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci naṃ kañci, byārosanā paṭighasaññā, nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ, āyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu, mānasambhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ, mānasambhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca, asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā, sayāno vā yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā, dassanena sampanno, Kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Etena saccena suvatthi hotu. Dhajagga pirita. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Bhūtapubbaṃ bhikkhave devāsurasaṅgāmo samūpabbuḷho ahosi. Atha kho bhikkhave sakko devānamindo deve tāvatiṃse āmantesi. Sace mārisā devānaṃ saṅgāmagatānaṃ uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye dhajaggaṃ ullokeyyātha. Mamaṃ hi vo dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyissati. No ce me dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Pajāpatissa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyissati. No ce pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Varuṇassa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyissati. No ce varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha īsānassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Īsānassa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyissati. Taṃ kho pana bhikkhave sakkassa vā devānamindassa dhajaggaṃ ullokayataṃ pajāpatissa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ varuṇassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ īsānassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyethāpi nopi pahīyetha. Taṃ kissa hetu? Sakko bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīrucchambhiyuttrāsi palāyīti. Ahañca kho bhikkhave evaṃ vadāmi: Sace tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā Suññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anussareyyātha. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Mamaṃ hi vo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyissati. No ce maṃ anussareyyātha, atha dhammaṃ anussareyyātha. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Dhammaṃ hi vo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyissati. No ce dhammaṃ anussareyyātha, atha saṅghaṃ anussareyyātha. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saṅghaṃ hi vo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyissati. Taṃ kissa hetu? Tathāgato bhikkhave arahaṃ sammāsambuddho vītarāgo vītadoso vītamoho abhīru accambhi anutrāsi apalāyīti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vatvā sugato athāparaṃ etadavoca satthā. Araññe rukkhamūle vā suññāgāre va bhikkhavo, anussaretha sambuddhaṃ bhayaṃ tumhāka no siyā. No ce buddhaṃ sareyyātha lokajeṭṭhaṃ narāsabhaṃ, atha dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ. No ce dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ, atha saṅghaṃ sareyyātha puññakkhettaṃ anuttaraṃ. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso na hessatīti. Etena saccena suvatthi hotu. Āḷavaka සූත්‍රය. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā āḷaviyaṃ viharati āḷavakassa yakkhassa bhavane. Atha kho āḷavako yakkho yena bhagavā tenupasaṅkami. Upasaṅkamitvā bhagavantaṃ etadavoca: Nikkhama samaṇāti. Sādhāvusoti bhagavā nikkhami. Pavisa samaṇāti. Sādhāvusoti bhagavā pāvisi. Dutiyampi kho āḷavako yakkho bhagavantaṃ etadavoca: Nikkhama samaṇāti sādhavo soti bhagavā nikkhami. Pavisa samaṇāti sādhavo soti bhagavā pāvisi. Tatiyampi kho āḷavako yakkho bhagavantaṃ etadavoca: Nikkhama samaṇāti sādhavo soti bhagavā nikkhami. Pavisa samaṇāti sādhavo soti bhagavā pāvisi. Catuttampi kho āḷavako yakkho bhagavantaṃ etadavoca: Nikkhama samaṇāti. Nakkhavāhantaṃ āvuso nikkhamissāmi, yaṃ te karaṇīyaṃ taṃ karohīti. Paññantaṃ samaṇa pucchissāmi, sace me na byākarissasi. Cittaṃ vā te khipissāmi, hadayaṃ vā te phālessāmi, pādesu vā gahetvā pāragaṅgāyaṃ khipissāmīti. Nakkhavāhantaṃ āvuso passāmi sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyā pajāya sadevamanussāya. Yo me cittaṃ vā khipeyya, hadayaṃ vā phāleyya, pādesu vā gahetvā pāragaṅgāya khipeyya. Api ca tvaṃ āvuso puccha yadākaṅkhasīti. Atha kho āḷavako yakkho bhagavantaṃ gāthāya ajjhabhāsi: Kiṃ sūdha vittaṃ purisassa seṭṭhaṃ, kiṃ su suciṇṇo sukhamāvahāti. Kiṃ su have sādhutaraṃ rasānaṃ, kataṃ jīviṃ jīvitamāhu seṭṭhanti. Saddhīdha vittaṃ purisassa seṭṭhaṃ, dhammo suciṇṇo sukhamāvahāti. Saccaṃ have sādhutaraṃ rasānaṃ, paññājīviṃ jīvitamāhu seṭṭhanti. Kataṃ su tarati oghaṃ, kataṃ su tarati aṇṇavaṃ, kataṃ su dukkhaṃ acceti, kataṃ su parisujjhati. Saddhāya tarati oghaṃ, appamādena aṇṇavaṃ, viriyena dukkhaṃ acceti, paññāya parisujjhati. Kataṃ su labhate paññaṃ, kataṃ su vindate dhanaṃ, kataṃ su kittiṃ pappoti, kataṃ mittāni ganthati. Asmā lokā paraṃ lokaṃ, kataṃ pecca na socati. Saddahāno arahataṃ dhammaṃ nibbānapattiyā, sussūsā labhate paññaṃ, appamatto vicakkhaṇo. Patirūpakārī dhuravā, uṭṭhātā vindate dhanaṃ, saccena kittiṃ pappoti, dadaṃ mittāni ganthati. Yassete caturo dhammā, saddhassa garamesino, saccaṃ dhammo dhiti cāgo, save pecca na socati. Iṅgha aññepi puccassu, puthu samaṇabrāhmaṇe, yadi saccā damā cāgā, khantyā bhiyyo na vijjati. Kataṃ nu dāni pucceyyaṃ, puthu samaṇabrāhmaṇe, sohaṃ ajja pajānāmi, yo attho samparāyiko. Atthāya vata me buddho, āsāyā lavimāgamā, sohaṃ ajja pajānāmi, yattha dinnaṃ mahappalaṃ. Sohaṃ vicarissāmi, gāmāgāmaṃ purāpuraṃ, namassamāno sambuddhaṃ, dhammassa ca sudhammatanti. Evaṃ vatvā āḷavako yakkho bhagavantaṃ etadavoca: Abhikkantaṃ bho gotama, abhikkantaṃ bho gotama. Seyyathāpi bho gotama nikkujjitaṃ vā ukkujjeyya, paṭicchannaṃ vā vivareyya, mūlassa vā maggaṃ ācikkheyya, andhakāre vā telapajjotaṃ dhāreyya, cakkhumanto rūpāni dakkhintīti. Evamevaṃ bhotā gotamena anekapariyāyena dhammo pakāsito. Esāhaṃ bhavantaṃ gotamaṃ saraṇaṃ gacchāmi, dhammañca bhikkhusaṅghañca. Upāsakaṃ maṃ bhavaṃ gotamo dhāretu, ajjatagge pāṇupetaṃ saraṇaṃ gatanti. Etena saccena suvatthi hotu. මෝර පිරිත. Udetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso. Taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso. Taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayīti. Etena saccena suvatthi hotu. අංගුලිමාල පිරිත. Parittaṃ yaṃ bhaṇantassa nisinnatthānadhovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Sotthinā gabbhavuṭṭhānaṃ yañca sādheti taṃ khaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ. Kappaṭṭhāyi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāmahe. Yathohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi, sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Yathohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi, sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Yathohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto nābhijānāmi, sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā. Tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassāti. Etena saccena suvatthi hotu. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, Sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sādhu, sādhu, sādhu. Namo buddhāya, namo buddhāya, namo buddhāya, namo buddhāya, namo buddhāya, namo buddhāya. Namo buddhāya, namo buddhāya, namo buddhāya, namo buddhāya. Namo buddhāya, namo buddhāya, namo buddhāya, namo buddhāya. Namo